My people, my people, to the Austin end, e don finally come o. Chai, a big congratulations to that Yul Edochie family. Before I go even talk anything sef, me o, me o, I no go fit say make May no go back to marriage or make e come back to marriage. Na she wear the shoe, so na she know where the shoe take dey hurt her for her leg. My people, information don come again o. Una recall say for that last video when I do, I update una and I tell una everything wey be say e dey happen for Judy Austin life right now. Judy na big liar, and this guy, e don come for am. Judy Austin see e match this time. Say Judy Austin dey always dey talk say there is nothing nobody can do, and there is nothing anyone was able to do. Not until God don bring Judy Austin match to come jam Judy Austin. My people, the guy don release one evidence o. Una recall say the guy talk am before say na 30 days of Judy Austin disgrace na im be this. He talk am say one day one trouble, one day one trouble, and today the guy don come drop a very big gbas gbos. Wetin me and you no even expect, wetin our mind no even think of, na im be wetin this guy e don come drop. Before I go drop am, my people, make I salute my ogbonge returning subscribers and those wey just dey come this channel for the first time. I say good morning, good afternoon, and good evening. I greet all of una according to una time and una location, depending on where you take dey listen to us from today. I beg, if na the first time you dey come across this YouTube channel, make you hit the like button, subscribe, and turn on the post notification so that anytime when we drop gist like this, you go dey notified and you go be the first to watch. And to my returning subscribers, may God bless you. Thank you for staying with us in this channel. I really appreciate all your subscription to this channel. So my people, the matter wey we be dey talk before na Judy Austin matter. Una recall say we drop video wey be say one guy when Judy Austin date, e ex-lover, na still producer, be na director for Nollywood industry. According to the guy, e first tell us say when dem dey talk of Judy Austin, e no know who be Judy Austin. Not until e come really say, ah, who be this person wey be say dem say Yul dey deal with so? Because as e dey hear the name, e no even remember. Because if everybody know say Judy no be star, nobody know am. Na this Yul Edochie saga na im make people come even know who Judy Austin be for inside Nigeria. And the name wey dem take know, una know now, trending for the wrong reason. Person wey carry husband from another woman hand, na im dem take know am. No be even good name. Yes, na that matter we dey discuss so. Recall say I let una know say the guy come go carry phone wey be say e dey use before, just to confirm whether na this person wey e know or na another person. And according to the guy, e take am 1 month to be able to remember the password of that phone when e come begin dey release Judy Austin kpekus and im nude for all over social media. Telegram dey cry with picture. Everybody just dey share Judy Austin picture anyhow, as if na national cake. Right now, the guy don release a shocking evidence today, just today. Today o, okay, make I gist una. According to the guy, e come online, come dey see different different news dey fly about wetin im don do. And e come see wetin Judy Austin talk when e take send friends go beg Yul Edochie. Some of im friends wey be say Yul still know, e send dem go beg Yul Edochie. And e come tell dem say, abeg, make dem let Yul Edochie know say this na guy wey be say im meet before e meet Yul Edochie. Say no be when e know Yul Edochie na all these things take happen o. Say e don tey. All my people, na so Judy Austin people go meet Yul Edochie. And una recall say Yul abandon Judy Austin for hospital just yesterday after e drop am. E dey vex. Before we go continue, my people, if Yul Edochie eye don clear for all this kaya matter, how e wan take go face May Edochie? My people, how this man wan take carry face take go face e children when e abandon because of this shameless woman? How e wan take go face the woman wey don marry close to 20 years when e abandon because of this same woman? Make una tell me wetin una think about that particular one, on how e wan take go face am for the comment section. Make we proceed. Na that one come vex the guy come outside. Say e don threaten Judy to leave Yul Edochie, but Judy dey talk say na she be the adumadu. Na that one come make am release give Yul today now say this matter wey Judy Austin dey tell you, I take your son Star DK as witness. Say I go send you the picture. My people, dem don draw picture for Yul Edochie. Yul don dey run mental case o. Yul don dey cry, dey cry, I die no. Say why Judy go dey fall im hand? Say e don dey always dey cover Judy Austin up. E no ever one day leave Judy Austin behind so that the online in-laws hand no go touch Judy. Say but for this one wey Judy Austin do, e no go fit bear am. Say Judy Austin, you must to go. My people, before we go continue, make una still tell me o, una ever think say Yul go fit let Judy Austin go? Because me, I know say if Yul Edochie eye wan clear, Judy Austin, una know how dem dey do am na. The way Ukwa e came over, take dey blow that e things, e go blow am for Yul Edochie eye again, and e eye, e sense, e go turn back again. So una think say Yul go fit leave Judy Austin? We go find out. E no even tey again. As far we dey this life, make we still dey see. E no tey whether Yul go fit leave Judy Austin. My people, na so the guy take send the picture give Yul Edochie. Say she dey tell you say this thing happen before I know you. E say look am, see when e take happen. E come even bring another scenario, come draw am back. Say you remember when you say you dey go Lagos, make Judy come meet you. E say na him drop Judy Austin for park when e take go meet Yul Edochie for Lagos. And if una recall one video wey we make one time before Kamdili Chukwu RIP, una recall say news come and say Judy Austin and im mama dey go Lagos, and one hotel manager come come outside say if Judy and im mama dem no come pay am for the work wey dem use am do, e go expose Judy Austin. Even now, as me and una dey talk, the hotel manager now, e don come outside again o. But all those kind people, me I no dey like am. You see say person life don dey involve, you no come outside come talk wetin you know. You dey find money wey dem wan give you before dem go talk. Another person don dey on the line now to dey disgrace am. You wan carry your own come outside again, take come block that one. This time, the kind flog wey be say dem go give you, you go hide your own for back, so that when this young man finish him own, you go bring your own come outside. No hiding place for Judy Austin this time. The one wey be say e dey even dey pepper body pass. The guy now dey talk say as far him don start wetin he start today, as far Judy say na she be the overall, say make we watch how Judy Austin go take finish for inside social media. So my people, una dey see am. Judy wey think say na she be all overdo, na she dey come outside. Na you take person husband, na you sabi come outside for social media to control the person. This time, make we watch how Judy wan take come outside. And according to one of his friend, e don leak information give us o. Say e know say God dey punish person, but e no know say e dey so quick. E say abeg, she no do again. E say e get some videos wey be say Judy Austin send give her, and those video e come give her im Facebook and Instagram password. Say every day, in case she no dey around, make e dey post for am all these things wey send am every day, so that people go think say nothing dey happen to her. Una recall how Blessing CEO take dey upload every day when e still dey prison. Everybody know now say na somebody dey help am dey upload those video. Judy Austin don take switch as well to use people take dey upload for inside her social media. Make we just watch how this thing take dey go. But another question I first ask una, I go still ask una again. If na you be May, if Yul Edochie eye don clear, you go still go back to Yul Edochie? No forget say e pikin, e don RIP for this matter o. Make una tell us wetin una think for the comment section. I go see una again for our next video. Bye.